Hello aro welcome etu video te. Aji day 2 ase. Day 1 te moikhan khali 20, 20 bikri kuribole parise. Moikhan la target toh 500 ase. But still aro bishi, 480 aro remaining ase. To aji bi moikhan day 2 ase. Day 2 te aji cover kuribo try kuribo. Moikhan la target 500 thaka nishina, etia 480 bachina ase. To etu same pen ase. Aji para tak moikhan 500 to pura kuribole koshish kuribo. To etia para sales kura start kuribo. Excuse me, sister, pen ekta kini dibo? Pen ekta. Ekdum cash nai de, to GPay kuri dibo. GPay kuri dibo. Okay. Okay, thank you so much. Sir, pen ekta kini dibo? Actually, moikhan na, etu pen bikri kurina kiman bi contribute kuri na, etu individual manu te help kuribole ase. Thank you, sir. ये हम लोग ना, ये कंट्रीब्यूट कर रहे थे, ये सेल करके जितना भी हेल्प करने के लिए कर रहे हैं। हम लोग को टारगेट है 500 पीस सेल करने के लिए ना, अभी तक 20 पीस ही हुआ है। आप 10 जितना भी आप हो सके दे सकते हैं, उसमें कोई प्राइस नहीं है। Okay, thank you. Pen toh na, actually moikhan na, etu pen sell kurina kiman bi contribute kuri na, etu individual manu te help kuribo karne moikhan ena. Thank you so much. Apni kiman bi pare, iman dibo pare. Etu bikri kurina kiman bi contribute hoi na, etu manu ke modot kuribole. Okay, thank you de. No. Okay. Thank you so much de. Video. हाँ, हाँ। Video quality अच्छा है, हाँ, बेस्ट क्वालिटी। हाँ। अच्छा, ये अपलोड करोगे? हाँ, करोगे। अभी तो मेरे पास चाय पीने जा रहा है। ठीक है, ठीक है, thank you, thank you. ठीक है। ओके, ये कर, उसको तो पता नहीं हम लोग क्या कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? हाँ। मदद किसी को पता है किया नहीं जाता है ना, वो सरप्राइज रहता है। तो बहुत ही नेक काम कर रहे हो भाई। ठीक है, thank you so much. Cameraman. Moi la YouTube channel la naam na Moyong Konyak kona ase na. Tate bi aro ekta video thakibo de. Apni ki manu ase, sir? Sema na? Sema uncle ekta ase, tai 97 years old ase. Tai bi tate na Topi Nala te tai la daily life food khan na, etu tao aro necklace khan bikri kore. Tate bi olop tai na help kuri dile bhal. Thank you, sir, de. Kuri na, moikhan etu individual manu te help kuribo karne ena kuri ase. Moikhan la hoile, acha, acha, thik ase, duijon ekta ekta lobi. De. Thank you so much, sir. Etu te modot kuri nimite moikhan ena kuri ase. Etu price eku nai, hoi 10 hoile bi hobo, 20 hoile bi hobo. Oh, thank you so much, sir. Actually na, sir, etu pen sell kurina na, kiman bi contribute kurina, moikhan etu individual manu te help kuribole kuri ase. Aro tai ami khan la na YouTube channel te bi apni sabo pare. Thank you so much, sir. Individual manu te help kuribo karne ena. Price eku nai, apni kiman pare apni la end para na. Okay, thank you, sir. Moi na kiman bi contribute kuri na, tai ke help kuri nimite ena kore. Apni ki manu ase, sir? Oh, Manipur. Moikhan Konyak ase. Nagaland nai na. Thank you, sir. Na, etu pen sell kurina kiman bi poisa contribute kuri na, tai ke help kuribo karne kuri ase na. Oh, thank you. Kiman bi contribute kuri na, etu individual manu te help kuribo karne kuri ase na. Hoile bi, moi bi iman dangor toh dia nai. Hoile bi enika manu ke madad kura laga. Tai toh najane, moikhan ena kura toh. Moikhan ena kura toh tai toh najane. Moikhan 500 la target ase, eta toh 20 bikri kuribo pare na. Moikhan etu individual manu te help kuribo karne kure, etu wala na. Thank you de. Aru ekta dibo. Thank you de. Thank you so much de. Etu price eku nai, apni khan kiman pare etu he ase. Online dibo? Oh, online bi pari jabo. Moikhan contribute kuri na individual manu te help kuribo karne. Oh, thank you so much. Manu te help kuribole kuri ase. Etu price tu nai, apni kiman pare na? Huh? Oh, ma'am, charge la nohoi, moi la personal individual YouTube channel ase, Moyong Konyak pa na. Target 500 niya pen sell kuribole ase. Eta tak 20, 30 sell kurina. Thik ase, bishi khushi paise de. Thank you de. Sir, pen la eku dam nai, apni kiman pare na? Moikhan ena etu pen toh sell kuri ase. Moikhan la 500 target ase, nohoile etia tak 30 na enai sell hoi na. Moikhan la YouTube channel bi ase na. Tate Muyong Konyak kona, tate etu video to release. Hoi, hoi. Apni saise? De help kuribole na moikhan. Etu moikhan la YouTube channel bi ase, tate bi upload hoi. Moi la YouTube channel la naam to Muyong Konyak ase. Moikhan etu te help kuribole kosis kuri ase tai ke na. Apni ki manu ase na? Sema na? Oh, moi la channel te bi ekbar sai dibi de. Etu Sema uncle ekta na, 97 years old. Tai tate footpath te buhi na na necklace aro dao khan bikri kuri. Moi la YouTube channel te upload kurina thakibo. Etu bi ekbar sai dibi. Tai ke bi jai na help kuri dile bhal. Thank you so much, sir, de. Sales kurina na, kiman bi contribute kuri na, moikhan etu individual manu te help kuribo karne kuri ase. Moi la YouTube channel bi ase, tate etu video to release kuribo moikhan na. Moikhan etu individual manu te help kuribole kuri ase. Jai na, etu manu te help kuribo karne kuri ase. Bikri kurina kiman bi contribute kuri na, etu te help kuribole ase. Chang to ki bosti ase, sir, apni? Etu manu ke na? Apni jane? Oh, jane. Tai ke help kuribo nimite. Moi la YouTube channel te sai dibi, Muyong Konyak kona na. Tate etu video. Chang ki bosti ase? Moi, Chingmai. Oh, Chingmai. Oh, jani ta. Moi Tuensang phale bi bishi berai thake. Bhal. Ki kuri yate? Gari tu hai. Acha, acha. Bishi khushi paise de, apni etu chutu hoile bi help kuri de. Bishi khushi paise. Thank you so much de. Thank you so much. Change nai, 10 pieces change. Eko nai, eko nai. Moikhan etu individual manu te help kuribo karne kuri ase. Etu ke na, apni ki manu ase? Hoi. Etu ma'am, apni ki tribe hobo na? Oh, Sema ase? Etu pen sales kurina moikhan kiman bi contribute kuri na, individual manu te help kuribo karne ena kuri. Etu na, apni ki manu ase, sir? Oh, moi Konyak ase de. Etu pen sale kurina kiman bi contribute kuri na, tai ke modot kore. Moi la naam Konyak ase, moi bi Konyak ase. Muyong Konyak kona YouTube channel ase de moi la. Etu tu na, etu manu ke help kuribo karne. Kidding, just kidding. Hamari kora. Lara morning ba sale kore, why not? Moikhan na, etu pen bikri kurina na, kiman bi poisa jama kuri na, etu manu ke help kuribole na. Hoi, apni ki manu ase na? Moi Lotha ase. Lotha ase. Apni etu tai ke jane, etu individual manu te help kuribo karne moikhan ena. Tai tu ena ase, apni khan tai ke jane? Lotha ase. Lotha. Moikhan Konyak ase. Sir, moikhan na YouTube channel bi ase de. Etu pen sale kurina na, kiman bi poisa jama kuribo pare na. Moikhan na, etu pen sale kurina kiman bi contribute kuri na. Moi Konyak manu ase de, Muyong Konyak kona YouTube channel. Moikhan etu pen sale kura na, kiman bi contribute kuri na, individual manu te help kuribo karne moikhan ena sale kura la. Etu manu janibo na nai apni, sir, ki tribe ase na? Acha. Moi bi Konyak ase de, ki bosti la? Koi tang ah. Koi ai sangmia manu te help kuribo karne mon ena. Sir, apni ki manu ase na? Moi Konyak ase. Oh, moi bi Konyak ase de. Ki bosti ase? Ami Mong laga ase. Oh. Tabui laga. Oh, Tabui la na. Manu te help kuribo karne ena kuri ase. Etu sale kurina kiman bi contribute hoi na. Manu etu pen sale kurina kiman bi contribute kuri na. Etu manu ke help kuribo karne moikhan ena. Kiman ase? 10 dile hoi jabo. Kunuba individual manu te help kuribo na moikhan ena kure. Moikhan individual manu te help kuribo karne ena kure. Moi la YouTube channel bi thakibo, Muyong Konyak. Individual manu te help kuribo nimite ena. Pen sale kurina kiman bi sale kuribo pare na. Etu poisa toh individual kuribo karne ena kure. Kiman bi poisa ami khan contribute kuri na, etu individual manu te, aap kitna bhi de sakte hain? नहीं, हम सोचा वो 10 रुपया का। हाँ, 10 रुपया to apni kiman bi dibo pare, price nai etu. Etu individual manu te help kuribo karne moikhan ena. Sir, apni ki manu? Department te ase? Sir, moikhan department la nohoi, YouTube channel te ba. Moi bi poisa nai. Moikhan na etu manu te help kuribo karne kuri ase. Etu manu ke apni jane? Bisi bhag individual manu te help kuribo karne ena kure. Moikhan YouTube channel te ase Muyong Konyak na. Apni duijon bi ekta ekta. Tai ke help kuribo karne ki bosti ase? Oh, Tobu. Moi Lower Konyak ase, Tang bosti na. Etu pen sale kurina kiman bi contribute kuri na, individual manu te help kuribo karne ena kure. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak. Contribute kuribo nimite etu pen sale kuri ase. Etu la ekko price nai, apni kiman hoile dibo pare. Ami khan YouTube channel ase na, moi nijo la na, Muyong Konyak kona na. Etu manu ke modot kuro khan ni moi khan ena kore. Moi la YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona na. Etu pen to pencil kona kiman bi contribute kuri na. Moikhan etu individual manu te help kuro khan ni ena kore. Thank you kona kiman bi contribute kuri na. Etu individual manu te help kuro moikhan ena kore. Apuni ki manu, kunuba te help kuribole na, ena kura la ase. Etu individual manu te help kuribole na moikhan ena kuri ase. Moikhan nijo YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona na. YouTube channel ase, Muyong Konyak kona. Aro etu na kunuba individual etu sell kura kiman bi contribute kuri na. Etu individual manu te help contribute kuri na. Etu individual manu te help kuro, poisa contribute kuri na. Moikhan etu individual manu te help kuribole na ena kuri ase. Moi la YouTube channel bi ase, moikhan individual manu te help kuro khan ni kura. Ma'am, ami khan etu pen bikri kura kiman bi contribute kuri na, etu individual manu te help kuro khan ni moikhan ena kuri. Moi la nijo la YouTube channel ase, Muyong Konyak kona na, contribute kuri na, etu individual manu te help kuribole na moikhan ena kuri. Ki manu ase na ma'am? Na moikhan etu pen sell kura na, etu pen la kiman bi sell kurina contribute kuri na, moikhan individual sell kurina kiman bi contribute kuri na, etu individual manu te help kuro khan ni moikhan ena kuri. Ma'am, ki manu ase? Muyong Konyak kona na. Ami khan etu individual manu te help kuro khan ni na, ena kuri ase. Etu manu apni khan jani thakibo. Etu individual manu te help kuribole na moikhan ena kura la ase. Moikhan individual manu te help kuro khan ni moikhan ena kura. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak la naam na. Ami khan na etu individual manu te help kuro khan ni ena kura. Etu individual manu te help kuro khan ni moikhan ena kura. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak la naam na. Etu na actually moikhan na etu sell kurina kiman bi contribute kuri na individual manu te help kuro khan ni na ena kuri. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona na. Apni kiman pare iman dibo. Moikhan toh price ena eku nai na. Etu individual manu te help kuribole khan ni kuri. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona na. Muyong Konyak kona YouTube channel bi ase. Help kuribole khan ni moikhan ena kuri ase. Etu manu ke help, moikhan etu individual manu te help kuribole khan ni kuri ase. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona na. Kuri na. Etu individual manu te help kuribole khan ni moikhan ena kuri ase. Moi la YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona na. Kuri na. Etu individual manu te help kuribole ase. Apni ki manu ase, sir? Etu individual manu te help kuribole khan ni moikhan ena kuri ase. Moikhan kine kiman bi contribute kuri na, etu individual manu te help kuribole khan ni ena kuri. Moikhan etu sell kurina na, kiman bi contribute kuri na, etu manu ke help kuribole khan ni moikhan ena kuri. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong, moikhan etu pen sales kurina na, kiman bi contribute kuri na, etu individual manu te help kuribole khan ni moikhan ena kuri. Kiman bi contribute kuribo pare na, individual manu te help kuribo. Aru ekta loi lobi. Apni ki manu ase na? Kongan ase? Kineka ase? Etu kiman bi contribute kuri na, sell kuri na na. Ami khan etu individual manu te help, pen sales kurina kiman bi contribute kuri na, moikhan individual manu te help kuribo khan ni kuri. Individual manu te help kuribole ase moikhan na. Te help kuribole khan ni na moikhan ena kuri. Moikhan la YouTube channel ase, Muyong Konyak kona na. Individual manu te help kuribole khan ni kuri. Moikhan la YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona. Help kuribole khan ni moikhan ena kuri. Apni kiman hoile dibo pare. Moikhan iman price. Thik ase, apni 10 dile hoi jabo. Ena kuri. Ami khan YouTube channel individual manu te help kuribole khan ni moikhan ena kuri ase. Apni ki manu ase na, ma'am? Moi Konyak ase. Oh, etu sell kurina kiman bi, thik ase, thik ase. Thank you, sir. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak ase de, Muyong Konyak kona na. Thank you, channel bi ase, Muyong Konyak kona na. Etu manu ke help kuribole moikhan ena kuri ase. Kun manu ke? Ena kura la. Moikhan YouTube channel bi ase, Muyong Konyak kona na. Kiman ase ko? Etu la iman eku price tu nai. Apni kiman dibo pare iman. Apni ki tribe ase? Ami nai, eku nai na. Etu individual manu ke help kuribo karne moikhan ena kura la ase. Ami YouTube channel bi ase, moikhan na etu individual manu te help kuribo karne ena kuri ase. Apni ki manu ase? Okay. Thank you so much, ma'am. Na, etu individual manu te help kuribo karne moikhan ena kuri ase. To, etu loi ase piche pra. Piche pra. Kile hilise na, hilise na etia. Oh, moikhan etu ena hili. To, to, piche. Hello. Etu sound mute hoi jai karne sob manu ke sorry. Actually ki hoise koile battery low hoina thakise aro disconnect hoise, etu moikhan jana nai mic la battery. Ena piche recording khatam hoa piche te edit kuribo time te janise. To very sorry for that. Aro apni khan kiman bi moikhan te ahina help kurise pen kinibole, bishi khushi paise. Aro moikhan toh etu pen sales kura target toh first day te 1000 rakha para nai, and then second day te 500 kura toh somehow moikhan 100 around ena kuribo parise. But numbers toh hoile count bishi ase, but poisa la convert kurina saise koile etu moikhan 3850 something he kuribo parise. To still moikhan aro bishi focus kuribo lage. To apni khan la help to lage. Ami khan ena dikhise koile apni khan morom ba age te ahina moikhan la help kurile bishi bhal. Etu ekdam genuine ase. Kun manu help lage taike help kura khan ase. To etu para morom ba apni khan moikhan te dikhile ene ignore nokuri kena help kurise koile toh moikhan kun individual manu ke help kuribole ase, moikhan bhal para help kuribo paribo. Moikhan la target ase 1000 Dimapur ekla te ena sales kuribole, but still moikhan napari na ase. To 1000 napongcha tak moikhan para tak Dimapur te continue kuri thakibo. To apni khan kuntu rasta te, kuntu street te bi log paise koile moikhan help kuribo naparibo. Etu ase. To etu video toh moikhan toh kile ena fund raise kura toh video toh banai na bi raise kuribo pare, ena bishi manu para question ena thakibo pare. But moikhan video banai na fund raise kile kura nai koise koile toh ena bi ekta ase, etu kun individual manu la moikhan video banai na ena ki ki kuribo, tai la etu fund raise kuribo nai. To etu video toh thaki jabo. To ek kisam te olop bhal nohoa nishina bi ase. Etu para moi la end para ki pare na, etu kuribo koina kura la ase. To moi bhabna toh pen sales kuribo, pen sales kurina kiman bi poisa uthabo, tai ke help kuribo. Aro jodi moikhan etu tai ke help kura piche te poisa bachise koile aro ekjon duijon manu ke aro help kuribo, moi la bhabna ena ase. Etu hosa la mon para ami khan manu ke help kuribo koina khara kura la ase. To apni khan sob manu la madad lage. Etu moikhan la second day thakise pen sales kura la. Aro para tak moikhan bhal hi kurise, enai kobo. Still manu aware nai, manu toh etu hi bhabna kure. Moikhan prank kura ase, nohoile social experiment video banai ase, enai bhabna kurise. To apni khan morom para support kuri, moikhan kut kut rasta khan dikhise koile. Anyway, thank you so much. Aro video te sai thaka khan, sai nasai na, apni khan like aro subscribe kuri dibi. Aro parile etu video toh share bi kuri dibi. Thank you so much.